abstraktsed, üksteisesse voogavad, lineaarsed ja pehmed kujundid René Kari maaliloomingus peidavad erootilisi kehavorme. Veekandja on tema üks kaunemaid maale. Seda nii poeetilise pealkirja kui ka kunstilise mõtte ja harmoonilise kompositsiooni poolest. Kusagile karmiin punaste abstraktsete figuuri joontega piiratud anumasse on kogunenud hele sinine vesi. Kummaliselt joonduvate ruumide ja vormide võluvas kütkes.